Suara Budaya Banjar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dangsanak Pro 4, di mana pun seluruhnya bubuhan pian berada, tentunya masih berada di Pro 4 87,7 dan juga 99,6 FM Suara Budaya Banjar. Pada malam hari ini, alhamdulillah kita masih diberkati umur yang panjang. Oleh karenanya kita dapat berhadir kembali bersama saya di studio di Pro 4 FM pada malam hari ini, madihin syair bakisah ya, tentunya dangsanak Pro 4. Dan di sini ulun tidak sendiri karena seperti biasanya juga kita ditemani dengan narasumber kita yang selalu berhadir pada malam Rabu ya, Bapak ya. Pada malam Rabu di sini kita sudah bersama dalam studio, yaitu ada Bapak Haji Anang Syahrani ya, Pak ya. Ini adalah hari pertama ulun siaran di Madihin Syair Bakisah, Pak. Jujur, jarang banar, Pak, ulun ada di Selasa malam nih. Buktinya aja kan pian hanyar jar tetamu ulun nih, Pak lah. Iya, aku nih kada tahu jua tadi Iki mana pulang aja kita nih. Ya. Sakalinya lain Ikinya, Pak lah. Artinya apa pun nama atau atas sebuah nama, Nggih. yang penting silaturahim terjalin. Ah, betul banar, Pak. Namanya boleh apa pun, Pak lah, yang penting silaturahminya tetap terjalin. Nah, hari ini dangsanak Pro 4 kita kembali hadir dengan satu topik ya, yang di mana Bapak Haji Anang Syahrani akan membawa kita tentang tukang baca doa. Nah, di sini ada yang menarik, Pak ya, tukang baca doa. Ini ulun tadi itu berpikir kan, Pak, tukang baca doa nih ustadz kah jar ulun nih lah. Tapi ngarannya kita bekisah, Pak lah. Iya. Jadi ini tuh diangkat dari satu cerita atau tokoh Banjar, Pak lah, bisa dibilang yang selalu ada di koran-koran. Iya. Nggih. Tokoh Banjar ini memang sudah melegenda. Nggih. Awan sudah menjadi apa namanya topik apabila orang Banjar itu bacungkarahan. Bacungkarahan. Nah, bacungkarahan itu ya kita tuh basurah, Nggih. Bakisah-kisah, ada nang mengisahkan pahumaan bahari itu, ada nang mengisahkan usaha, Inggih. Ada nang mengisahkan gawian anak. Nah, jadi bila takumpul tuh rame tuh pang. Nah, biasanya Ananda Iki lah, nang rame tu urang haratan ada anu, ada aruh. Baaruhan. Nah, baaruhan. Nggih. Biasanya ada haul. Nah, kita melihat kan haul Sekumpul tu rame kalo. Nggih. Takumpulan. Takumpulan, bujur. Di buncu banua mana aja takumpulan. Nah, Asli, Pak. Nah, kemudian kan catatan sampai 4,1 juta kan nang hadir. Nah, kemudian dapat makan gratis, bensin gratis, kemudian ada jua di daerah Barabai itu durian gratis, nah, nyaman banar. Iya. Semuanya saraba gratis, Saraba gratis. Asal jangan lain-lain aja gratis, jangan. Nah, kemudian tukang baca doa ini memang posisi yang diberikan kehormatan lah. Bujur. Artinya, kada kawa asal, Pak lah. Dituhaakan di kampung. Nggih. Nah, jadi aku nih karena nih madihin syair bakisah, nah, aku seling-selingi biasanya, Ki. Minggu kemarin kita mengangkat syair. Syair. Nah, minggu ini bakisah. Bakisahan, Pak lah, hari ini lah. Bakisahan. Nah, jadi kenapa? Memang ini kada pernah dipelemakan lagi. Cerita ini tadi lah. Iya, kada, maksud aku tokoh nang ini. Oh, nah, iya. Ini. Nang lain-lain kan dipelemakan sudah, nang kaya, Bujur. Nang kaya Saranjana dipelemakan. Itu kan cerita rakyat aja tuh. Cerita rakyat, inggih. Nah, nang ini kisahnya kan tokohnya tuh biasanya si Palui, kemudian Tulamak, Tuhalus, nah, kemudian ada jua Sarawin. Nggih. Nah, Sarawin tuh nya gawiannya katuju banar manyarawen. Manyarawen tuh apa, Pak? Nah, manyarawen tuh nya kada diundang urang, Ki. Oh, asal bemasuk aja nih lah. Artinya asal datang. Bolah idabul. Eh, udah ular, ular, ular aja, rame keluaran urang. Nggih. Ularnya aja di situ tadi aja, cari, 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 cari. Eh, kalinya masukan, masuk, masukan. Umpat jua inya manyarawen. Oh, nah, iya, iya, iya. Lalu Sarawin ngarannya. Kalau Tulamak, inggih, itu posisi awaknya memang lamak. Nggih. Halus, halus. Nah, kalau Palui ini tokoh nang diambil, memang ini fiktif jua, kada ada urangnya. tetapi melegenda wadah kita. Bujur. Nah. Nang di koran-koran pala. Nah, biasanya iki mungkin belangganan sampai wahini lah tadi lah. Inggih, ulun belangganan sampai wahini si Palui ini. Melihat anu gambarnya kan pina anu pang karikaturnya pina ketatawa sudah melihat. Nah. Inggih, bujur. Nah, kisah malam ini karena biasanya ku ambil bekisah dahulu karena kita selingi dengan madihin. Kalau ada dangsanak kita nang handak umpat jua bekisah karena kita madihinakan kisahnya tadi. Ah, bujur banar. Tapi sebelumnya nih, Pak, mungkin gasan dangsanak Pro 4 yang handak bergabung pala. Boleh. Yang handak bekisah jua, iya, bujur. Handak melangi iki lawan Amang Sarani nah. Nah, itu bisa gabung ya, dangsanak Pro 4 tentunya di line telepon kita 089534050939 atau 05113252602. Kita lanjut bekisah di warung kita ini, Mang. Jadi kisahnya ini, Ki ai. Nggih. Pambakal nih handak maadakan bahaul kuitan sidin. Pambakal, kepala desa apalah, nggih. Cuma nih kisahnya tuh kadada pang ngaran kampungnya. Ya anggaplah kampungnya nang antah berantah aja nah. Iya. Handak disambat kampung lain kalau pina kadada kan zamannya babila tuh ja. Timbul salah pala. Nah, ya. Jadi kisahnya tuh, Ki ai. Jadilah aku ini mengiau nyaman Iki kah? Iki aja, jangan Lui. Haro jadi si Palui ulun kena. Iki Palui. Namun ada Iki Belitung ini Iki Palui lah galarannya lah. Mulai dari pian aja nih timbul nah. Jadi Ki ai, gini kisahnya. Jadi urang nih baacaraan di rumah pembakal. Ya. Nah, pembakal ini kan mahaul kuitan sidin. Lawas urang menunggui sudah. Mananya si Palui ini ja nang anu nih, biasanya nang rajin membaca doa. Ya. Sakalinya si Palui ini datang terlambat. Urang ini sudah tapaluh dingin sudah, surungan kadada. Nah, bahasa Banjarnya ini kan lalu pina rahas sudah. Iya. Pina ekspresi lain nih. Nah, si Sarawin ini kan nya mahadang-hadang makanannya aja nya. Urusan nang babaca doa tuh kaina dulu. Nggih. Sakalinya datanglah si Palui. "Ayo masuk, Lui," ujar pembakal. Rami ya tokoh-tokoh masyarakat kan. Karena Palui ini anu termasuk nang dituhakan di kampung. Ya. Walaupun artinya seayat dua ayat ja Palui nang hafal nih. Tapi ini ngaran dianggap mampu. Mampu. Nah, lawan artinya pasih jua tuh bacaan. Nah, lalu memulailah si Palui. Pemulaan dulu membaca Fatihah ampat. Nggih. Nah, kemudian lalu batahlil. Cuma Ki ai panjang banar tahlilnya nih. Urang biasanya 100, inya mah 500 sudah, nah, handak siup sudah. Nah, sudahnya datang talambat lah. Lambat sudah, lambat pulang. Nah, jadi ujar nang di dapur, dingin sudah nih masakan. Ya. Nah, ayam karas sudah lah, ayam karas sudah, sambalnya pina kata pina nyampe inguh ja Banjar. Nggih. Nah, tatap aja bejikir tuntung, tuntung bejikir, tapaluh dingin Ki ai, kadada AC macam pembakal nih. Biasanya kipas pekat tuh ja kan nah dikipasakan supaya jangan tapi tapaluh. Bujur. Limbah tuntung matahlil tadi, basalawat Palui, tuntung bejikir habis, lalu membaca doa. Nah, parkiraan Ki ai nang membaca doa ini handap aja. Dikira urang-urang lah. Panjang pulang. Umai ini ujar si anu, si Rawen nih sudah pina kuciak-kuciak sudah pina dia mau menyakan sudah. Artinya nih udah paut lapar sudah nih. Iya. Si Palui ini kasih ampihan membaca doa. Nah, rahatan membaca doa panangahan, basurungan urang ya. Basurungan makanan sudah. Makanan, no, surung terus. Nah, jadi asing-asingnya sudah ada di hadapannya nah. Jadi kan, oh, wa ila arwahi apa kaya baca Palui kan, baca terus nih. Sakalinya ujar si Rawen, pas sudah jar. Artinya jangan disurungi lagi. Nggih. Maka si Palui ini baru mendapat lagi. Mana tukang baca doa kan kada dapat, kayapa ikam. Lalu pas anu melihat anu nih pembakal. Ya. Jadi tatap membaca doa, menghabisakan sudah. Nggih. Pas lewat satu dikait Palui. Sampai membaca doa, anu, mereng-mereng membaca doa supaya jangan nang artinya masakan tadi terpindah pulang makanan tadi. Iya, iya. Nang lauk nang tadi. Nah, uma Palui bilang temereng-mereng membaca doa anu. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wassalamun alhamdulillahi rabbil alamin. Nah. Alhamdulillah, jar Palui. Bakuciakan am lah orang lah. Alhamdulillah, dikait Palui eh. Jadi urang menawakan si Palui aja. Ikam jua, Lui ai, membaca doa ni sing panjangan banar, jar. Iya. Aku tadi menyangka, ujar Palui, makanannya itu tiga kali. Oh. Nah, artinya nih ekstranya aja nih sebuting, sakalinya sebubutingan aja Palui nih. Nah, jadi pesannya napa nih itu, amun kita dibari urang mandat atau umpamanya jadi tukang baca doa atau sebagainya, dilihat situasi ke. Iya. Ini hikmah yang kita ambil dari si Palui ini. Bujur. Nah, jangan pina belelewa. Urang sudah lawas mahadangi, doa pulang sing panjangan. Nah, makanya aku mohon maaf aja, Ki, ya. Aku yakin Palui ini model tedobol acara aja terlambat tuh. Nggih. Ini sebelum ke acara nang pembakal tadi, sebelumnya ada jua lah. Kira ada jua itu. Iya. Nah, ini pernah terjadi, Ki, lawan aku sorang. Oh. Aku kada hakun lagi kam. Artinya maambil spekulasi waktu itu nang setengah 2 jam, 2 jam tuh berpikir aku. Pernah kejadian kayak aku. Apa itu, Pak? Kayak apa? Nah, diundang madihin. Rencana awal madihin itu di awal. Nggih. Aku nih taiihakan, tahakuni bahasa Banjar tuh. Nggih. Bacaramah. Diundang urang di masigit, tapi harus sambat gin wadahnya. Nah, ini kejadian bujur nih. Kejadian bujur masalahnya lah. Uma di anu, Ki, aku paluh dingin nih kam. Urang nih lah, ini kisah nang ampun nang gawi tadi. Nggih. Mulai ayat meayat sudah keluar. Doa mendoa. Nggih. Sampai syair menyair. Tuntung taliur sudah. Kada sing datangan di kita lagi. Uma aku nih, Ki, mahadangi sambutan sing panjangan di acara aku nih. Ya. Tuntung bamadihin aku bukah menyasah. Sasat pulang, Ki. Mencari wadahnya kada dapat. Nggih. Urang bulikan sudah. Ya. Sampai ke sana, cuma nang undang nih harat ikam anunya nih, alasannya. Apa tuh, jar? Anu ja, sidin ini bisa sasat ja. Diambil ya pas HP nih, Ki, mati pulang. Drop lah. Drop baterainya nih. Datang kok. Ya nang kayak Palui tadi aku merasa banar tuh. Alhamdulillah ya datang jua sakalinya. Bayangkan ikam kayak apa gitu. Dihadangi orang banyak lah. Ceramahnya aku kayak berceramah gin dah 10-15 menit ja, mbah itu madihin sedikit. Jadi kemana pian, Mang, jar? Aku kada bekisah nang tedobol tadi. Salahnya tersinggung urang kan. Bujur. Handak kubatalakan nih acara anu lah, acara gubernur. Dibatalakan di sini masyarakat abut. Kesian jua jadinya pala. Ambilnya tangah-tangah, uma aku berdoa. Jadilah aku kisahan kawanku, aku jauh kada handak lagi nah. Harus kukalahkan salah satu. Cuma lah nang acara nang sebuting nang bamadihin ning ini mendadak. Ya. Nang itu sudah lawas urang manu. Nah, jadi kita bila ada acara tuh amun kawa sabubutingan gini, Ki. Bujur, jangan maruk lah, jangan Maruk, jangan kamaruk. Nah, kedua pulang jangan kuluh aja Banjar. Ambil sana ambil sini kena tebantai sorang. Nah, itu aku merasa jadi pelajaran berharga aku tuh. Nggih. Padahal sebuting sana sapa sabalumnya tuh sebuting aja kok. Kada nang handak nang macam-macam. Tapi pian akhirnya ditawari urang tadi lah. Bukan pala. Ditawari, ini permintaan, jangan kada. Bayangkan ikam kawa lagi kita menolak. Kada nyaman hati pulang lah menolak lah. Bukan masalah nang lain-lainnya, memang urang mengharapkan kita. Nggih. Nah, imbah itu jadi bilanya ada sebuting, cuman nang parak hari H-nya ini nang mauk kita. Kenapa tuh? Parak hari H-nya jadi mauk nih. Hari H-nya mauk tuh artinya kan hari H-nya itu maka jamnya ini selisihnya sejam setengah 2 jam. Nggih. Apabila yang itu belarut sebuting, kacau yang si Palui tadi. Hadang-hadang urang dehem-dehem sudah baca-baca kada sing cucuk pulang limbah nang membaca doa nih. Kada paham-paham aja. Artinya kalau sudah nang terlambat tuh jangan tapi panjang-panjang lagi doa. Disesuaikan aja lagi lah pala. Nah, sesuaiakan. Nggih. Jadi Ki ada jua sambungan kisahnya nih, tambahannya aja pang lah. Tetambahannya lah. Kayak apa tuh? Palui ini kan baca doa sudah panjang tadi. Nggih. Surungannya nih halar ayam. Halar. Tahu lah halar? Sayap, sayap. Oh, iya, iya. Masak habang kan. Uma Palui udah hati nih model kayak gerigitan bungul banar jar ampun rumah nih. Unda nih taliur sudah membaca dibarinya halar. Halar tuh kan kada bedaging. Bujur. Anu sayap. Dikit lah dagingnya. Ya, apa? Lalu Palui ini, Rabbana atinya. Ujar kan. Artinya nih, kenapa kada anu, kada hati? Rabbana atinya. Ya. Wong Rabbana atina kan nang bujurnya si Palui ngarannya. Rabbana atinya, atinya. Kayaknya paham ki ampun rumah. Lalu dihurupakannya halar tadi lawan hati. Lalu Rabbana atina pahamna. Jadi menambahi. Oh, menambahi sorang. Nah, tapi jangan diumpatin nah, ini kisah lah. Iya. Nah, karena dianggap macam-macam tuh. Bekisah aja kita ya lah, Pak. Aja kita. Nah, jadi pendengar barataan, khasanah budaya Banjar termasuk yang bekisah ini artinya memberiakan apa namanya, selain hiburan, ya, jua memang itu kenyataan di masyarakat. Nggih. Nah, jadi kita kalau memang diberi urang mandat, dituhakan urang, yang pertama itu tepat waktu kita. Bujur. Yang kedua, ada jua sambungan kisahnya nih, kayak pulang kisah lain, versi lainnya tuh si Palui ini memang membaca doa tuh kada bisa. Kalau ini tukang baca doa kan, bejikir, memulainya kada bisa jua ki ya. Lalu berdiri inya nih, berdiri azan sekalinya. Nggih. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ya, wah, cuma kenapa nih lain pada nang lain nih si Palui ini nih? Nggih. Biasanya orang bejikir tuh kan afdhaluz zikri fa'lam annahu la, kalau ini azan. Ih, bingung orang. Sekalinya kia hebat jua inya nih menutupnya nih. La ilaha illallah, jar Palui. Lalu la ilaha illallah, mulai orang. Oh, lalu orang di situ mulai lah. Oh, bujur aja ngarannya Palui ini aja artinya ujungnya nih nah. Sakalinya kia Palui ini kada bisa mampihi. Illallah. La ilaha illallah. Jam 12 sudah. Menutup kada bisa. Iya. Membuka asal-asalan malah. Buka asal-asalan. Lalu nang ampun rumah, kayak apa ini jar. Lalu menelepon anu polisi. Ya. Polisi lapor orang ke polsek. Kan langsung ditelepon polisi. Mohon maaf lah jar. Polseknya di rumah ulun ini nah. Urang bejikiran kada sing ampihan. Ya. Makanan sudah dingin banar. Datang sidin bawa pasukan. Tembak, ya tembak sidin. Dagoi nyaring banar takajutan. Ya. Jadi jar ampun rumah, surungi ya. Kada lagi pembacaan. Nah, jadi itu artinya amun kada ahlinya jangan. Jangan. Bujur. Nah, itu anu kisah si Palui tadi. Jadi Palui ini memang beberapa apa, versi kisah-kisahnya itu nang terkait masalah malam ini kan tukang baca doa. Cuma malam ini Palui kan model kayak mengait batis kan. Kan iwak jangan sampai diambil urang kan. Nah, jadi sahabat budaya berataan, bahwa kisah ini urang bahari itu kan media kadang kayak wahini. Nggih. Nah, ada WA, ada TikTok, ada Instagram, ada Facebook. Bahari itu bila takumpul tuh badarau, bakisah, sambung menyambung. Nah, ini juga kekayaan folklore Banjar. Artinya folklore itu adalah cerita apa anu budaya rakyat, nang merakyat. Jadi biasanya kalau orang bejaga malam tuh kia bekisahan, bahari sambling tuh. Kemudian biasanya betamu kawan lawas tuh mengisahkan yang bahari-bahari. Banyak tuh kisahnya bila tetamu kawan lawas tuh, Bai. Bujur, mulai lagi halus kena tuh sampai nang beranakan macam sudah baminantu ada nang becucu. Nggih. Maka kisah ini tahu bulik-bulik ning itu aja. Tapi rame. Nah, iya, ramenya ning itu. Nah, makanya Selain rami tadi jua banyak makna yang terkandung di dalamnya, apalah. Ada hikmahnya. Ada hikmahnya, inggih. Kemudian ada sesuatu nang dibawa bulik. Ya. Sama kita nang kayak bahaul tadi kan. Nah, ya alhamdulillah lah aku melihat pina bagus aja pang. Ini juga cerminan nang positif bahwa orang Banjar tuh rakat badangsanak, rakat artinya babagi, ada rest area, Ya. Nah, ada nginuman gratis, ada bensin gratis. Saraba gratis tuh pang pokoknya, apalah. Nah, Ya. Cuma jangan nang lain-lain aja nang gratis. Membawa ampun orang aja. Makanya bilanya ke haul aja lah, bini jangan dibariakan aja. Nah, Iya. Hati-hati jua tuh. Nah, semalam tuh, Bai, ulun melihat di TikTok nih. Ada acil-acil pina menangis di posko. Ditinggalakannya kah? Anu, si lakinya nih, anu, tepisah lawan lakinya jar. Nah. Nang laki nih pulang kada ingat dua bininya. Nah, itu kayak bahasa mahlabiyunya tuh. Amun umpat bahaul tulak ke Martapura, bini jangan dibariakan jar. Artinya jangan dibariakan lawan urang. Karena pas mahaul ini saraba gratis tadi lah. Jangan dibariakan, maksudnya tuh ditangati. Iya. Nah, dikawal. Ya kasihkan jua kendaraan kita buat yang pun urang. Ini mirip-mirip kan. Ada jua apa ai nang kisahnya gara-gara ada mobil di muka nih lah. Si bini handak naik nih, buhannya laki bini pakai di belakang mobil. Si bini ini menaik, cuman bini ini gair karena mobil ini pina bundur tadi. Bundurnya. Habis itu sekalinya beturun nang bini nih, dikira nang laki sudah bebuat. Nang laki ini bejalan lah, Pak, melewati mobil nih tadi, begimit. Nang bini ini mumpati jua kan, karena maju gin dahulu kaitu nah. Sekalinya pas maju bedahulu handak benaik bini nih, bang besingsing dah rok sidin. Bejalan tetap nang laki ini begimit. Artinya si nang laki ini kada ingat bahwa bininya ini sudah bebuat atau kada, kada sadar tadi. Karena keramian loh, Pak, situasinya. Nah, han, bisa jua nang kaitu. Jadi memanglah aku melihat fenomena nang bahaul tadi. Uma saraba macet ja bubuhannya. Bujur. Ada nang ka ampah apa ngarannya Lingkar Selatan situ manambus-nambus, ada nang ke Trikora. Makanya ki aku dahulu pernah tahun berapa aku umpat, tahun ini aku kada umpat pang tahun ini lah, pas ka kurang sehat semalam tuh. Nggih. Jadi jam baisukan tulak kawan kita. Kayaknya tebulik macet banar sanak ai aja bebulik. Batangah hari tulak pulang. Iya, nang tadi bekisah mana menambus tadi. Berapa area nang ikam lewati jaku. Bah, alhamdulillah bang ai jar, singgah makan jar. Anu bensin diisiakan jar, punya kempes ban ada bengkelnya jar. Gratis jua pulang lah. Ini serabanya aja nah. Ini kita bersyukur jua nih dengan adanya apa ngarannya agenda tahunan dari pihak keluarga Guru Sekumpul ini, almarhum Guru Sekumpul, itu kita menunjukkan bahwa orang Banjar itu terbuka. Bujur. Lawan nyaman. Nah, yang terakhir tadi ulun lihati salah satu ormas kita itu ada nang maantarakan sampai ke pelabuhan Trisakti. Nah, Masya Allah. Ada nang kada kawa bulik diantarakan, ada nang tertinggal dari Kaltim dikirim makan. Dikirim makan lah bahasanya. Bahasa Banjarnya dikirim makan itu artinya ada mobil nang gratis bebuat gitu nah. Iya. Bukan manusianya kayak paket ya Allah. Kan bahasa Banjar ini kan bahasa Banjar bujur dikirim makan kan karena dikira orang, eh sini nah ikam ku paketakan bebuat ke kardus nih. Karau. Dasar bujur Pak ai, ulun luar biasa banar pang lah ulun haul Guru Sekumpul yang ke-20 nih. Karena semalam ulun sawat membaca berita jua Pak ai, taksi di bandara tuh gratis jar. Membawa orang nang dari luar Kalimantan gasan datang ke Sekumpul tadi. Ngarannya luar Kalimantan lah, pasti buhan sidin ini kan bingung jua kemana kaitu nah. Dan itu kayak bukan rakyat biasa aja, masyarakat jua. Dari aparat bagi jua. Bujur. Dari pihak kepolisian ulun semalam tuh. Pas ulun di dermaga yang penyeberangan Tamban tuh nah. Jadi arah nang ke Banjarmasin tuh diberi roti, diberi makanan, diberi banyu. Malah harat jua nginumannya pina nang kaya urang jua toh. Kada banyu dingin wara kan. Iya, nang berasa lah. Berasa lah. Nah, nang segar di muntung lah. Jadi motifnya nang tulak macam-macam jua, ada jua bekisah. Aku saya aja yang penting ya dijamin urang kok hakun aja sampai berapa hari kaya. Bah, ikam ini joko lain niatnya nih ini. Itu niatnya mendapatkan yang gratis lah. Itu nang serawen tadi tuh. Penyarawen. Bujur, bujur. Nah, jadi alhamdulillah kita bersyukur banar lawan kita baisian tokoh tuh. Nggih. Nang diakui bukan hanya di lokal, nasional, bahkan luar negeri pun jua. Internasional. Termasuk negara serumpun kita, ada yang datang dari Malaysia aja, ada yang dari Brunei. Nggih. Brunei itu sampai bebisnya, han, bayangkan. Mulai Brunei itu kan aku ingat tuh rute Brunei itu Brunei, Kuala Belait, kemudian Tutong, Miri, sampai Sarawak, Sabah, Entikong. Berapa hari itu, Pak? Anu semalam tuh lah membaca di berita jua pang lah. Ada sampai 4 hari 4 malaman jua, 5 hari 5 malam. 5 hari 4 malam. Wih, lumayan kan kalau leh. Kita ke Ponti itu aja lah, tuh 3 hari 2 malam. Oh, jalur darat pala. Daratnya pakai bis. Nah, kemudian naiknya ke Entikong. Dari Bengkalis, anu, Bengkayang ngarannya. Nggih. Nya ada Mempawah, Pontianak Mempawah, ada kota Pontianaknya. Ya. Jadi sampai ke Singkawang, Sintang macam tuh di atas itulah. Sampai Entikong. Entikong tuh perbatasan Kalimantan Barat terakhir tuh Indonesia lawan Malaysia. Nah, imbah itu masuk ke Kucing kan, Sarawak. Ya. Naik lagi ke atas ke Miri, imbah itu ke Tutong, Kuala Belait, sampai ke Bandar Siberagawan. Nah, itu Malaysia, anu Brunei. Kan sampai Brunei lah, luar negeri. Ada ya. Kita nih kalau mau mutar, kia naik Labuan lah, kemudian ke Kinabalu, Sabah. Mbah Sabah tuh memutar pulang tuh nang di daerah Malinau segala Berau tuh ke atas tuh. Turun pulang ke Balikpapan, Samarinda. Nah, luasnya pulau kita nih lah. Apalagi Kalimantan nih, Pak lah. Iih. Banyak jua orang nih shock kam ke Kalimantan nih, Bai. Mah hutan wara sekali. Ih, ada aku pertama kawan. Umanya kampung ikam nih ja kada ada lalu anunya. Apa ngarannya dahulu kan kalau orang turun dari bandara tuh nah. Mulai bandara di Samsudinor nih. Nggih. Sampai ke Pal 6 tuh kan gambut tuh dahulu hutan aja. Hutan wara, ya. Mana aja kampung aja lah. Jar bubuhannya kampungnya di pinggir sungai apa aja. Iya nang datang kawan kita. Wah, Kalimantan nih dasar anu pala aja pohon-pohon kayu aja nang banyak di. Salah satu pulau nang dasar kaya banar tadi sumber daya alamnya, Pak lah. Nggih. Nah, jadi melihat fenomena tahunan ini, alhamdulillah untuk haul tadi sukses, ulun lihat tadi. Alhamdulillah. Datang barasih, bulik barasih ja slogannya. Bujur, kan? Bujur. Nah. Jadi memberikan kenyamanan jua, Pak lah, bagi orang-orang sekitar. Tokoh-tokoh penceramah kita turunan jua lihat ti. Nggih, bujur. Habib, Habib siapa ya? Habib Japar lah. Habib Mustafa kan nang Habib Mustafa tuh ya jua nang pakai anu tuh nya betowaan. Betoa sidin memberikan himbauan. Ada jua guru siapa? Rasid Ridho. Nggih. Nah, kemudian guru siapa nang Samarinda tuh, Guru Udin. Datang jua tapi sidin hadir aja pang lah. Kalau nang relawan-relawan tuh lihat Guru Rasid Ridho tuh kelihatan pang di video-video sidin tuh. Nah, artinya kita ini menyambut tamu-tamu dari luar. Nggih. Nang jauh ya kalau. Ya. Amun kita ini di luar hanu kawa aja ke situ. Makanya ada ujar Abah Guru Juhdi kah atau Guru Sekumpul? Abah Guru Juhdi rasanya ulun melihat di sosmed jua pang nih. Nggih. Kita nih nang orang parak ken anu ja jar, begana aja dulu jar. Kita biarakan orang-orang luar dulu jar. Kita nang orang sini itu isuk-isuk kawa ai ke kubah parak soalnya, Pak lah. Ibarat dari Banjar ja ke Martapura paling ya 1 jam setengah lah. Tuh lawas banar sudah. Iya, mun macet dah tuh 1 jam lah paling kada, Pak lah. Jadi kita, ulun kaya itu ja bapikirnya, kaya sama aja kita. Amun kawa kita berikan apa ngarannya kesempatan lah orang luar untuk berziarah dan sebagainya. Tapi pulang kaya kada kawa jua karena gerakannya ini gerakan spontan. Masyarakat ini dengan kesadaran sendiri. Bayangkan dari apa perbatasan Kalimantan Timur tuh nah. Semuanya kan di apa ngarannya masyarakat tuh menyiapakan area, rest area itu. Nggih. Singgah dahulu makan. Kan ada yang bersepeda motor, ada nang Bersepeda. Mobil, bersepeda. Ada jua nang bejalan, Bai. Melihat apa yang bejalan lah. Ada. Cuma aku nang bejalan tuh kurang anu pang lah. Kurang respect bahasa ini. Kenapa mun kawa tuh ya kan ada tumpangan lah. Nah, mungkin itu. Gitu. Nah, kasihan jauh-jauh. Kalau nang kayak bersepeda tuh memangnya berkumpulan. Nggih. Ada yang bebeca. Bereramian tadi tulakannya, inggih bujur. Nah, jadi macam-macam lah motivasinya ke situ. Ya, Tapi nang jelas kehadiran tokoh karismatik itu memberikan nuansa silaturahim yang kuat. Kemudian bahasa kitanya itu ya ada jua nang reunian atau kumpul kakawanan jar. Bujur. Nang mana-mana nang bahari nang di buncu-buncu mana batamu lawan sidin ya kalo. Betamuan lagi, timbul kita di satu acara ganal gitu lah, Pak lah. Nah, kemudian pulang suasananya suasana humanis, Khidmat, nah, bujur. Alhamdulillah kada ada hujan pang, alhamdulillah. Nah, itu Pai, masya Allahnya. Biasanya kan malam tuh hujan. Rasanya H-1 hari H Guru Sekumpul tuh hujan malamnya, Pai. Tapi isuknya kada lah. Isuknya kada, alhamdulillahnya. Nggih. Nah, jadi lawan pendengar Pro 4 Suara Budaya Banjar. Jadi kita bekisah-kisah ini kada lain kada bukan, pertama menggali informasi nang positif. Bujur. Termasuk jua cerita-cerita rakyat nang ya sering ada di kampung-kampung, peristiwa-peristiwa spontan nang menjadi apa namanya, topik pembicaraan. Nggih. So ngalih-ngalih lah bulik di Sekumpul tuh lah, takumpulan tuh lain-lain kisah tuh. Nah, rame kisah. Ini ulun yakin nih, buhan ibu-ibu nang bebuhan Karang Taruna Desa pasti banyak banar buhan itu bisi kisah, Pak ai. Bujur. Di-share-nya di kampung ya lah, apalah. Jar pian tadi termasuk tuh kayak nang tertinggal anu tadi. Iya, tertinggal lakinya tadi lawan nang bininya tadi tersasat tadi sampai menangis-nangis nang bini. Hadangi sini kasihan. Nah, itu buat tuh kada diitihi jua. Kaca spion kada diitihi lagi, hilang di belakang. Nah, jadi apa namanya, pendengar barataan. Nggih. Kita pas banar pang nih momennya lah, bulan Rajab pulang lah, kemudian haul guru, kemudian suasana tahun baru kalau masih Masih ada suasananya, Pak ai. Orang gin masih kayak kada merasa lah nih kita 2025 sudah jar. Kada kerasaan sudah. Inggih. Artinya secara lahiriah bertambah kita nih. Bujur. Nah, secara batiniah itu berkurang. Nah, jadi sebagai sarana muhasabah diri. Jadi kisah Palui tadi itu memberikan nuansa bahwa keunikan dalam sebuah masyarakat itu dirindukan sebenarnya suasana nang kayak itu. Jarang gitu ya Allah. Bujur, kita ini asik don apa ngarannya ini nah. Nah, Gadget. Gadget. Iya. Ini. Orang meninggal dunia aja wahini mbah dipicik gambar keranda mayatnya tuh dikirimakan wong kawan. Iya. Tulisannya innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Melangi kada. Nah, Melangi kada. Umpat berduka jar pala. Ada jua kena di urang meninggal kan bahari nang dibuka Yasin, dasar bujur nang ada foto almarhum tadi. Iya. Wahini bilanya kita ke orang meninggal, ah kada usah gin Yasinnya, aku membuka di HP aja jar nah. Oke, mungkin nang sana Pro 4, kita jeda setumat dulu ya, pala. Inggih. Habis ini kita akan kembali lagi. Tentunya tadi handak besyair kah atau bemadihin kita. Ah iya, bemadihin. Nah, habis ini kita akan bemadihin nang sana Pro 4. Jadi gasan bebuhan pian berataan, jangan ke mana-mana, tetap berada di Pro 4 87,7 dan 99,6 FM Suara Budaya Banjar, karena setelah ini ulun akan kembali lagi bersama dengan Bapak Haji Anang Syahrani mengawani bebuhan pian dalam Madihin Syair Bakisah. Maailah, bagusnya nih tas dari Korea nih. Rasa handak jua menukar sorang nah. Kenapa kada nukar produk lokal ja pian nih? Kada sama pang kualitasnya nih. Coba itihi. Nih nah, material lawan teknologi nang dipakai nih nah, pasti ai kada sama. Lawan jua nih, tahu kada dangsanak, ngini stuknya terbatas. Mun jar urang tuh limited edition. Kalau pina manyasal kada menukar kena. Nah, pian nih lah, coba pikir-pikir lagi. Wayahini tuh banyak banar produk lokal nang kualitasnya sudah kada kalah lawan produk luar. Desainnya jua nah, lihati nah. Kada kalah keren. Baik pian menukar produk lokal, nyata mendukung UMKM nang di dalam negeri. Nih nah, nih nah, coba pian lihati lah. Banyak lo barang-barang bagus. Nang ini nih hasil buatan lokal ja. Ai ilah, bagus banar barangnya nih lah. Nih nah, rasa ulun nih, tasnya nih nah. Warnanya tuh nah kayak bungas banget di mata ulun nih nah. Bagus kalo. Tahulah pian, usaha-usaha kecil kita makin naik kelas. Dari makanan sampai barang-barang unik. Pelaku UMKM zaman wahini banyak banar bisi ide kreatif wan bahan baku yang dipakai kada kalah lawan barang-barang luar. Amun pian menukar barang dari UMKM, itu sama haja pian membantu banyak keluarga, membuka lapangan gawian hanyar, lawan maulah ekonomi kita makin kuat. Saban kali pian manukar barang UMKM, berarti pian mambarii dorongan lawan sumangat supaya produk lokal bisa basaing lawan produk luar negeri. Ayo dangsanak berataan, himung pakai produk lokal, bersinergi untuk UMKM yang lebih kuat. Ketika bangun tidur dan membuka mata, pasti terlintas dalam pikiran untuk langsung bangkit dari tempat tidur. Namun faktanya, bangkit secara tiba-tiba ketika bangun tidur sangat tidak baik bagi kesehatan peredaran darah. Hal ini dikarenakan ketika tidur, tekanan darah seseorang merata hingga ke otak, sehingga ketika terbangun dan berdiri, konsentrasi darah akan turun ke kaki secara mendadak. Kondisi inilah yang menyebabkan refleks sistem saraf atau saraf pengendalian refleks menjadi terganggu. Hal ini bisa juga menyebabkan seseorang mengalami sinkop, yaitu ketidakseimbangan hingga merasakan pingsan hanya disebabkan suplai darah ke otak terganggu. Dikutip dari detik.com, ada baiknya sebelum bangkit dari tidur untuk membiarkan mata terbuka seutuhnya dan berbaring sebentar supaya peredaran darah lancar. Namun ada juga seorang dokter saraf dan para ahli yang menyarankan untuk melakukan pola tiga kali setengah menit, yakni berbaring selama setengah menit, duduk di tempat tidur selama setengah menit, dan duduk di tepi ranjang dengan menurunkan kaki selama setengah menit. Pastikan channel kamu hanya di Pro 4 FM 87,7. Hadir setiap hari dengan beragam acara. Dapatkan informasi pendidikan, agama, budaya, serta hiburan. Pro 4, Suara Budaya Banjar. Ya, dangsanak Pro 4, kita masih berada di Madihin Syair Bakisah, tentunya di Pro 4 87,7 dan 99,6 FM Suara Budaya Nusantara. Kita akan kembali dengan narasumber kita yang bersama saya di studio pada malam hari ini, Bapak Haji Anang Syahrani, dan kita akan lanjutkan dengan Madihin, ya Pak ya, sesuai dengan judulnya, Madihin Bakisah. Asik. Langsung saja, silahkan. Tiwadak, tiwadak, buah tiwadak. Buah tiwadak, buah tahunan. Tiwadak, buah tiwadak, buah tahunan. Kulitnya lah, kulitnya diulah mandai. Assalamualaikum, salam ulun mulai awan pendengar setia RRI. Batamuan pulang kita malam ini. Madihin Syair Bakisah basama Anang Saharani lawan Bung Iki malam ini mangawani maurai kisah itu urang bahari. Tokoh si Palui ulun bawa malam ini, tukang baca doa sebuah profesi, dituhakan di kampung Palui malam ini. Malam ini Babulik dahulu ka awal pamulaan. Sabuting pantun sarupa kakambangan, baik diarai makna nang tersimpan. Damintu madihin seni tutur sastra lisan. Buah tiwadak adingai buah tahunan, kulitnya diulah mandai. Bamandak ulun kisahakan kisah si Palui tukang bacalah baarai. Suatu kisah jar urang suatu carita, pambakal mahauli abahnya, maundang si Palui hagan mambaca doa. Lawas banar batahan urang bagana, tapi si Palui kadada buriniknya. Lawas banar basandar di higa, tamasuk si Rawin nang gaya bahasa. Kada disaru urang, inya duduk jua. Ada bapander ka salatan ka utara, kada saapa mancungul tukang baca doa. Ini si Palui digadang-gadang mambaca. Imbah itu Palui mamulai doa. Batawasul ini nang pertama, Fatihah ampat jar urang sambungannya. Lalu batahlil goyang kanan goyang kiwa. Tapi si Palui asik awan dirinya. Labih 500 jar urang bilangannya. Ada nang badehem, ada nang bapicik kapala. Imbah itu dilanjutakan badoa. Bilang surungan sudah dingin samuanya, ujar si Rawin langsung surung haja. Amun kalawasan kena baubah rasa. Palui tatap doa disarusakan, satangah lambar satangah halaman. Urang di higa sudah pina garunuman, lalu asik itu basasurungan. Tapi sambungan doa dilanjutakan. Imbah itu ujar si Rawin, pas sudahlah hitungan, tinggal si Palui kada kabagian. Tapi sabuting lalu disurungakan, dikait Palui batis kiri batis kanan. Tatap haja doa dituntungakan, imbah dikait makanan di hadapan. Doa tuntung, alhamdulillah badarau urang imbahnya tatawaan. Dalam kisah ini kita ambil kesimpulan, ujar kita ambil palajaran. Amun datang jar urang panghabisan, jangan sampai rahas urang garunuman. Mambaca doa Bila situasi urang mandangarakan, amun kalawasan muyak barataan, akhirnya doa tujuan kapada Tuhan. Pada akhirnya kadada nang memperhatikan. Nang kadua, jar urang baetika, kalau membaca doa harus sesuai kemampuannya. Jangan saka handak dibari nama, pada akhirnya karam sabanua, kadada kahusuan bila lah berdoa, sabab doa itu bukan ka manusia, tapi kepada Allah, Tuhan nang Maha Kuasa. Ilahi, awan basatup langsung berhenti. Nah, oke, itu dia tadi penutup ya, Pak Anang Syahrani ya. Iya. Di perjumpaan kita pada malam hari ini, 7 Januari 2025. Semoga tadi hikmah yang bisa kita ambil dari cerita Palui bisa dijadikan pelajaran juga ya, Iya. Pak Anang Syahrani, untuk Betul, Dangsanak betul. Pro 4 semuanya. Kita akan bertemu kembali lagi, Dangsanak Pro 4, tentunya di minggu depan. Madihin Syair Bakisah yang selalu menemani bubuhan pian setiap malam Rabu atau Selasa malam. Dan kita akhiri dulu ya, Pak ya, Ya. untuk perjumpaan kita pada malam hari ini. Terima kasih sekali lagi untuk Bapak Haji Anang Syahrani yang sudah berkenan hadir pada malam hari ini, mengawani ulun ya dalam Madihin Syair Bakisah. Bagi Dangsanak Pro 4, terima kasih juga yang sudah mendengarkan dan bergabung. Kita bertemu lagi di Madihin Syair Bakisah minggu depan. Ulun akhiri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Jua bulan ka ai pian tulak madam, maninggalakan ulun saurangan. Maaf.